Cunas lag bh chóirde ón pí ó marchu an seo agus siú é leabhar-mheas an trahan in inimid. Leabhar-mheas leabhar, agus an ceann atá leabhar-mheas in Nniugain ná Maidhc. Agus í roinn cainte faoi seo Twitter le tamalaín, PT Linín a scríomh agus bhí níor vis agéan in ar céir a VAE nó céir a bheith siúd agus is Róisín ban gochirtaí is anam de sáilm scríos alta Wikipedia fuhí mar níor bhéin álas le fáil fuhí agus ceir roiintí ní lemantála sin all ach bhuníos roiint alt agus le héadé agus go bunas ag deirta gur sais Richmal leabhar le Richmal Crampton atá gceist cinnaín cosúla Just William ná lehéad agus léigh mé blurba chúd an leabhar is aontach agus is mí ortúnach na heachtarí amháin do bhaig agus dá cháirde agus iad géirí luach scooter a chruinniú buchlaí agus Colin dúir cin amháin spríú le maireacha iad ach ar bhealach éigen ní las féin ná las chiist an scooter a dhéanann si riamh míhiiscint rúla bóile agus clowmpar a leanana lorug ach an na dála nuair is lua bhíon súla go leis búlan an tána dro níl sa leabhar seach tús achtarí bhaig fanga meid an scooter acu ná ggé agus go bunasach seo scéal siimplí de fáistí imín sa raig ar luas lasrach hanse le slumar an gcuí sin tá sé dtír airgid a bhailiú bíon scéimin agus planana éagsúil acu le teachtar an airgid sé granar go leir tá sé dáíocht ordathe ann is ógur gur ben lucht is mó na cablaí éagsúil an cholamhhaidine an fluis an scábáistí agus is tórlaí an timpistí agus míhiiscintí agus tá chuide granar tá sé siimplí tá chuide anna sean aimsre go Joe aber níla cholín amháin an cégur baniscríomh níla cholín amháin an agus dá riire tá sé anna sean aimsre ó heh dearcha le na mána stáilm agus rudí éagsúla cinál cuasaí sóisialta sílim go sé measara tá leabhar eile tá roiint leabhar eile sa tra agus tá si sinna léamh go an láthar na thuairde ach ní chuoine manis tá sé tamla leis ach an cholamhhaidine se rud eile tá spéisiú ná cé go urbach agus cé go galánta ó Severance tá na charachtar bhí PD Linín ó Róisín ban gochirtaí sína an tanna bhí bhí si ina Táilort ar mór bhacatíí an ach na characters na leabhar seo is Táilóirí agus ambassadóirí a dismathirí mar sin tá siad an sever bhíonn siad a fáil taxa ar fud na háite ar bhealach nach meach daine sa láta nniuán so tá siad gur airgid a bháilú gur scooter ach bailíonn si méid ar airgid agus an tepan ar an blan ar an ngúm ar an scéim tá idir lábhacha agus an sin bíon ar airgid a chaamh ach tá sé simúil é bheith lonathe i gcathair im le lia is stoilm nach agus chur chuige smaointe agus cultúr anna bheanachmach rud nach bheicfá i leabhar chuige ón rééis sin dá riire 9:7 mar sin bhreathas éagsúla ar an gcuí sin ach ba rannaháil má conas mar a ghlach léthóirí na gaige leis ag nám sin mar is a bhád ón gar an ílig muid sa leabhar seo a chuirde bhreathá bhfuil siad an elite na tíre nua atá gceist agus uaireanta beidir go sin áhí at ach se freisin an lucht is máir an leabhar go sé anna sean aimsere níos sin fear chomór céanna fin dar leabhar tra ach tá sé fear fin gceann seo Mike tá sé spríúil bhrálan do meach níos má rudí mar seo an sa lá a nuán an bheith fi seo chur amach déalhí beidir go mechart roiint ascríomh a dhéanamh beidir gur fearr a déalach cean leabhar eile. Slán am líonna chuirde gan airlibh.